Assalamu alaikum рахматуллахи ва баракату. Нимәгә мин еш кына ошо темага әйләнеп кайтам һәм һәр вакыт уны төрле яктан килеп аңлатып карайм? Чөнки әгәр без Аллаһ Тәгаләнең был талабын үтәмәйбез икән, димәк без уга тиешле гыйбадат кылмайбыз. Аллаһ Тәгаләнең кушкан талаптарын тулыһынча үтәп yetkirмәйбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит: Булайт. Раббың һезгә үзеннән башка бер кемгә лә гыйбадат кылмаска һәм ата-әсәгә изгелек кылырга боерды ди. Ошо аятты карап киткәндә, тәүгеһе тиңдәш куймауды барыгыз да аңлайгыздыр. Аңлашылып тора бит. Тиңдәш куяһың икән, димәк һинең иманың юк дигән һүз. Күпме генә намаз уку, күпме генә ураза тот, ата-әсәңне күтәреп кенә алып йөрөһәң дә, һин ябай әҙәпле кешеһең, әммә мусулман түгелһең. Мусулман кеше бер касан да Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш куймай. Мына Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш куйыусы, ширк кылыусы менән мусулмандар нимәһе менән айырыл? Мусулмандар ожмахка керә торган кешеләр. Тиңдәш куйыусы бер касан да ожмахка кермәясәк. Шуңа күрә кайһы бер кешеләрнең матур итеп һөйләүләренә, әдәплелегенә алданмагыз. Әгәр ул тиңдәш куя икән, димәк ул иблиска табынысы. Һәм уның барыр урыны тамук. Уга эйәрә күрмәгез. Шулай итеп Аллаһ Тәгалә тиңдәш куймаудан һуң ихтибарыбызды шул уңгайы ата-әсәгә карата юнәлтә. Икенче урынга куя. Ата-әсәгә изгелекле булырга боера. Бул аятты Аллаһ Тәгаләнең боерыгы итеп кабул итеп өйрәнергә кирәк. Һәм һәр вакыт әсәеңә карышкан вакытыңда ошо аятты исеңә төшереп торырга кирәк. Аллаһ Тәгалә һиңә изгелекле бул ди. Һин әсәеңне тыңламайһың. Аллаһ Тәгалә изгелекле бул ди. Һин әсәеңә каршы ирешәһең. Аллаһ Тәгалә изгелекле бул ди. Һин әсәеңә үсегеп өйдән чыгып китәһең. Хәзер уйлап кара, кем һин монан? Аллаһ бойыра, һин тыңламайһың. Аллаһ Тәгалә бойыра, һин тыңламайһың. Аллаһ Тәгалә изгелек кыл ди, һин тыңламайһың. Хәзер аңланыгызмы, ата-әсәйне тыңламау туранан-тура Аллаһты тыңламауга килтерә икән? Димәк, без ниндәй генә яхшы мусулман булып күренмәһәк тә, диндең үсеше өчен нидәр генә эшләмәһәк тә, әгәр ата-әсәне тыңламайбыз икән, димәк безнең иманыбыз камил түгел. Biz ысынлап та Аллаһ Тәгаләнең бездән нимә талап иткәнен әле аңлап yetkirмәгәнбез. Без Аллаһ Тәгаләгә тәвәл итеп гыйбадат кылмайбыз. Икенче яктан алып карасак, һәр бер эштең башлангысы бар бит. Шулай ук һәр кешенең дә башлангысы бар. Хәзер уйлайык. Һәр беребез кеше буларак кайда яралганбыз? Biz кайсы yerдә барлыкка килгәнбез? Һәр беребез әсәебезнең карынында. Шулай бит. Безнең атлап йөргән аяктарыбыз, күреп торган күзләребез, ишетеп торган колагыбыз һәм һәр бер күзәнәгебез әсә карынында яралтылган. Иң тәүге йөрәгебезнең эшләп китүе әсә карынында. Без һәр беребез әсәнең йөрәк астыннан айырылып чыккан бер өлеш кебек. Чөнки бездә тотып торган һөяктәребезгә хәтлем әсәйнең һөяктәренең бер өлеше. Бала әсә карынында ятканда балага кальций етмәһә, һөяктәре үсеше өчен ул уны әсәнең һөяктәреннән ала башлар. Шуңа күрә без бермә-бер әсәй менән бәйле кешеләр. Һинең телең дә, авызың да әсә карынында яралтылган. Һин тугас ул һине тәүге һүзләргә өйрәткән бит. Һөйләшергә һине әсәйең өйрәткән бит. Бөтәбез дә һөйләшергә әсәй өйрәтте. Шуңа күрә телебезне дә, авызыбызны да, һүзләребезне дә әсәйгә каршы кулланмайык. Һине 9 ай буе йөрәк астында алып йөргән, һиңә үз тәненнән өлеш биргән. Һин тугас, һин йокламаган өчен генә төндәрен йокысыз үткәргән әсәнең күзләреннән бер бөртек тә яшен төшермәйек. Ул яшьтәр кыямәт көнендә ысынлап та нык авыр буласак. Шуны онытмайык. Әсәләрнең күз яшы ысынлап та кыямәт көндә нык авыр буласак.
бөтә белесен. Әсәйләрде илатмайык. Хәзер әсәй менән балага кагылышлы бер вакыйга һөйләп китәм. Бер көн Томас Эдисон мәктәптән кайтала әсәһенә хат бирә. Әсәһе хатты асып, күҙҙәренән яше ага укып ебәрә. Һеҙҙең малайығыҙ гений. Беҙҙең мәктәп бәләкәй һәм бында ундай балаларҙы уҡытырлыҡ уҡытыусылар юҡ. Мөмкин булһа, малайығыҙҙы өйөгөҙҙә үҙегеҙ генә уҡытып ҡарағыҙ инде, тип яҙылған була. Шулай итеп уҡый. Шунан һуң балаһын мәктәпкә ебәрмәй. Эдисонды өйөндә уҡыта башлай. Әсәһе үҙе уҡытыусы булған була. Әле эшләмәһә лә 10 йәшендә Эдисон үҙенең өйөнөң баҙында лаборатория асый ебәрә. Шулай итеп яйлап ҡына өйөндә үҫешә, әсәһенең ҡул аҫтында. Яйлап ҡына ҙур ғалимға әүерелә. Әсәһе үлгәс, ул ваҡытта Эдисон электротехника өлкәһендә ҙур ғалим булған була. Өйөндә ғаилә архивын ҡарап ултырғанда теге хатты табып алайын. Асып уҡыһа нимә күрә? Һеҙҙең малайығыҙ аҡыл яғынан үҫешмәгән. Беҙ уны башҡа балалар менән бер мәктәптә уҡыта алмайбыҙ. Хәлегеҙҙән килһә, үҙегеҙ уҡытығыҙ, ул бала беҙҙең мәктәпкә башҡа килеп йөрөмәһен, тип яҙылған был. Субханаллах, Эдисон 2 сәғәт буйы туҡтай алмай иланым, ти, быны уҡығандан. Шулай, беҙҙең һәр беребеҙгә нигеҙ һалыусы булып, ата-әсәй тора. Шуны оноторға ярамай. Аллаһы Тәғәләнең беҙгә ҡушҡан талабын онотмайыҡ. Ата-әсәйгә изгелекле булайыҡ. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин.